Ṣaḥḥit a Sidi Ṛebbi ɛzizen, seg wasmi numen yis-k teḥla terwiḥt-nneɣ a Sidi Ṛebbi. Neḥla s tidet a Sidi Ṛebbi, iruḥ-aɣ ccwal, iruḥ-aɣ lhemm, iruḥen-aɣ imeṭṭawen, iruḥ-aɣ layas a Sidi Ṛebbi, seg wasmi k-nessen a Sidi Ṛebbi ad ncehhed zdat-k a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Seg wasmi k-nessen ar zdat kan, ulac tuɣalin ar deffir a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Ṣaḥḥit axaṭer ur teskiddibeḍ ara telliḍ a Yasuɛ. Ṣaḥḥit a Sidi Ṛebbi ɛzizen imi tettceǧǧiɛeḍ-aɣ yal ass a Sidi Ṛebbi ɛzizen. A Sidi Ṛebbi, s ṣṣbeḥ-agi ad ak-d-rreɣ a Sidi Ṛebbi sbiṭarat n tmurt-nneɣ gar ifassen-ik a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Ad ak-d-rreɣ akk ixeddamen, ṭṭebbat, ifremliyen, kra yellan daxel, imuḍan a Sidi Ṛebbi ɛzizen di leɛnaya-k. Ur zmiren ara, ḥaca kečč i izemren a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Ṣṣbeḥ-agi ẓur-iten-id s ṛṛeḥma-k, ẓur-iten-id s ḥellu-k a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Efk-asen leɛqel d ṛṛzana a Sidi Ṛebbi, ur ten-iteffeɣ ara leɛqel a Sidi Ṛebbi ɛzizen di leɛnaya-k. Ḥun fell-asen ur feččlen ara a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Eǧǧ ulawen-nsen a Sidi Ṛebbi ad ilin favorable ar imuḍan a Sidi Ṛebbi, axaṭer ur yeshil ara ccɣel a Sidi Ṛebbi ɛzizen. A Sidi Ṛebbi, ṣṣbeḥ-agi ad barkeɣ les commerçants n tmurt-nneɣ daɣen a Sidi Ṛebbi ɛzizen. A Sidi Ṛebbi ad xeddmen, ad ferḥen a Sidi Ṛebbi ɛzizen, sǧehd-iten ur feččlen ara. A Sidi Ṛebbi, ṣṣbeḥ-agi ad barkeɣ la police n tmurt-nneɣ a Sidi Ṛebbi ɛzizen di leɛnaya-k. Ḥun fell-asen a Sidi Ṛebbi, ttxil-k di leɛnaya-k. Ad xedmen kan lebɣi-k, ad xedmen kan taḥeqqit-ik a Sidi Ṛebbi ɛzizen. A Sidi Ṛebbi, burkeɣ les frontières n Lezzayer ṣṣbeḥ-agi a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Acemma lhemm ur d-ikeččem ara ɣer tmurt-nneɣ a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Ugiɣ a Sidi Ṛebbi i lgirrat ad d-kecment ɣer tmurt-nneɣ. Tamurt-nneɣ arraw-is ur ttemsenɣan ara. Tamurt-nneɣ ur tɣelli ara, axaṭer llan imasiḥiyen yettẓallan ɣef tmurt-nneɣ ṣṣbeḥ-agi a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Tamurt-nneɣ ur tfeččel ara. Tamurt-nneɣ ur tettlaẓ ara a Sidi Ṛebbi ɛzizen di leɛnaya-k. Rfed tamurt-nneɣ a Sidi Ṛebbi ṣṣbeḥ-agi. Rfed lḥekkam n tmurt-nneɣ ad xedmen di lebɣi-k a Sidi Ṛebbi ɛzizen. A Sidi Ṛebbi, keččini aɛdaw-ik mačči d amdan, aɛdaw-ik d ledyar, aɛdaw-ik d laẓ, aɛdaw-ik d lehlak, aɛdaw-ik d timcumin. Wigi merra tzemreḍ-asen a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Ṣṣbeḥ-agi ara nettɛennin ar ɣur-k ad tɣeḍleḍ akk imcumen-agi n tmurt-nneɣ a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Di leɛnaya-k a Sidi Ṛebbi, ḥun ɣef tmurt-nneɣ, ḥun ɣef twaculin-nneɣ, ḥun ɣef tudrin-nneɣ a Sidi Ṛebbi, sebɛed lebla, sebɛed imeṭṭawen d lhemm d lmut a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Ṣṣbeḥ-agi kra n win yettrun ṣebber-it a Sidi Ṛebbi ɛzizen. D kečč kan i d amɛezzi n kul yiwen a Sidi Ṛebbi ɛzizen. D kečč kan i d-ittaken lkuraǧ-nni iǧehden seg yigenwan a Sidi Ṛebbi, ttxil-k. Fortifier a Sidi Ṛebbi arraw-ik ṣṣbeḥ-agi anda bɣun llan a Sidi Ṛebbi. A Sidi Ṛebbi, ṣṣbeḥ-agi burkeɣ kra n win i k-ittcebbiḥen dagi di lqaɛa. S kra n mmi-k d yelli-k a Sidi Ṛebbi i iqesden ad ddun yid-k akken tebɣu tili teswiɛt a Sidi Ṛebbi, burkeɣ. Ad tfortifiyeḍ s kra n win yettazzalen ɣef ddemma n yisem-ik a Sidi Ṛebbi. Ɣas akken iwɛer-it lewqat, mi qesden ad ddun yid-k a Sidi Ṛebbi ɛzizen di leɛnaya-k. Kra n win i iqesden ad k-issali di tmurt-agi a Yasuɛ Lmasiḥ, sali-t a Sidi Ṛebbi ɛzizen, ṣaḥḥit a Yasuɛ, ṣaḥḥit a Sidi Ṛebbi ɛzizen, ṣaḥḥit imi ur ɣ-tettaǧǧaḍ ara, ṣaḥḥit imi ɣ-tefkiḍ lehna, imi ɣ-tefkiḍ lferḥ, ṣaḥḥit imi ɣ-tettfeǧǧiǧeḍ yal ass a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Oh, ṣaḥḥit a Yasuɛ, ṣaḥḥit, ṣaḥḥit a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Haleluya. Ad k-ḥemdeɣ, ad k-cekkreɣ, i kečč ɛzizen fell-i, ad ɛetbeɣ, ad azzleɣ, akken tɛetbeḍ fell-i. Ad k-ḥemdeɣ, ad k-cekkreɣ, i kečč ɛzizen fell-i, ad ɛetbeɣ, ad azzleɣ, akken tɛetbeḍ fell-i. Acḥal nuḍeɣ war ibeddlen tudert-iw. Ṛebbi ḍelbeɣ, yefka-d Yasuɛ d amsellek-iw. Yefka-d Yasuɛ d amsellek-iw, Alleluia. Yefka-d Yasuɛ d amsellek-iw. Ad k-ḥemdeɣ, ad k-cekkreɣ, i kečč ɛzizen fell-i. Ad ɛetbeɣ, ad azzleɣ, akken tɛetbeḍ fell-i. Ya lferḥ-iw, sɛiɣ baba deg yigenwan. ɛzizen fell-i, ad ɛebdeɣ, ad sesdeɣ, akken i tɛetbeḍ fell-i. Acḥal i nudaɣ, wala ibeddlen tudert-iw. Ṛebbi ḍelbeɣ, yefka-d Yasuɛ d amsellek-iw. Yefka-d Yasuɛ d amsellek-iw. Alléluia. Yefka-d Yasuɛ d amsellek-iw. Yak ḥemdeɣ, ad k-cekkreɣ, ya Ṛebbi ɛzizen fell-i, ad ɛebdeɣ, ad sesdeɣ, tɛetbeḍ fell-i. S tidet a Sidi Ṛebbi, berra-inek a Sidi Ṛebbi, nettnadi a Sidi Ṛebbi anwa ara ɣ-isellken. Wa yeqqar-as d iṣurdiyen, wa yeqqar-as d lɣerba, wa yeqqar-as d ṭumubil, wa yeqqar-as d imawlan-iw diri-ten, wa yeqqar-as d zzwaǧ, wa yeqqar-as ziɣ a Sidi Ṛebbi d kečč kan i nettnadi. Ṣaḥḥit a Sidi Ṛebbi, nettnadi k-nufa-k a Yasuɛ. Ṣaḥḥit a Sidi Ṛebbi, imi k-nufa tufiḍ-aɣ a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Ur nendim ara ay ababat n tidet, ur nendim ara ay ababat-nni lɛali yettilin yid-neɣ, kullec i ixemmen, kullec i txedmeḍ-aɣ ay ababat. Theggaḍ-aɣ iberdan d imellalen, tceɛleḍ tiftilin akken ad naweḍ ar ɣur-k a Yasuɛ. Ṣaḥḥit a Sidi Ṛebbi, ṣṣbeḥ-agi a Sidi Ṛebbi, ara d-ttɛenniɣ s kra n win iḍaɛen di tmurt-agi a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Kra n win i s-yeqqaren acimi d-luleɣ, s kra n win i s-yeqqaren acimi di tmurt-agi, s kra n win i s-yeqqaren diri-ten imawlan-iw, s kra n win i s-yeqqaren diri-tt tmeṭṭut-iw, s kra n win i s-yeqqaren diri-t wergaz-iw a Sidi Ṛebbi ɛzizen, bɣiɣ ad yerfed allen-is ar ɣur-k a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Ad yerfed allen-is ar ɣur-k ṣṣbeḥ-agi ay ababat, ad t-id-teččareḍ d ṛṛuḥ-ik a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Ad s-tiniḍ aql-i da, d nekk i d baba-k, d nekk i yemmuten fell-ak. Ṣaḥḥit a Sidi Ṛebbi ɛzizen, ṣaḥḥit, ṣaḥḥit a Yasuɛ. Alléluia, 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 alléluia. Ad refdeɣ allen-iw s idurar, ansi i d-tekka tawaṣra? Tawaṣra tekka-d si Ṛebbi, i ixelqen igenwan d lqaɛa. Ad refdeɣ allen-iw s idurar, ansi i d-tekka tawaṣra? Tawaṣra tekka-d si Ṛebbi, i ixelqen igenwan d lqaɛa. Ayen n diri yesbeɛd-it fell-i, Sidna Yasuɛ yella yid-i. Ayen n diri yesbeɛd-it fell-i, Sidna Yasuɛ yella yid-i. Ad refdeɣ allen-iw s idurar, ansi i d-tekka tawaṣra? Tawaṣra tekka-d si Ṛebbi, i ixelqen igenwan d lqaɛa. Ur yettaǧǧa ad yecceḍ uḍar-iw, agellid-iw yella dana. Ur yettaǧǧa ad yecceḍ uḍar-iw, agellid-iw yella dana. Ayen n diri Amin. C'est vrai. Oh, c'est vrai, a Sidi Ṛebbi. Oui. Sidi Ṛebbi, mi akken i tettuɛelqeḍ, a Lmasiḥ, mi akken i k-semmṛen, allen n yemdanen refdent. Aql imir-nni refdent, la ttrun. Aql imir-nni refden, ttkurajin. Lumeɛni, a Sidi Ṛebbi, tbeggneḍ-d lɛaḍima-k. Keččini d aḥeqqar i tḥeqqreḍ d lmut, d aḥeqqar i tḥeqqreḍ akk ddnub. Tɣelbeḍ lmut s lmut. A Sidi Ṛebbi, ass-agi allen-nneɣ ma nerfed s igenni, d allen de l'espoir, d allen n usirem, d allen, a Sidi Ṛebbi, la mačči d allen i wakken ad neǧhed, si wass-a naweḍ ɣer ɣur-k. D allen, a Sidi Ṛebbi, n tmernawt, d allen, a Sidi Ṛebbi, i wakken ad tselkeḍ, d allen i wakken nettarǧu tazmert-ik. Nettarǧu dqiqa ɣer tayeḍ ad tbeddel. Nettarǧu tiswiɛin ad beddlent. Nettarǧu afus-ik ad nezmer. Nettarǧu telliḍ di yal taswiɛt. Même di teswiɛt-nni i s-nsemma d ṭṭiq, yella ufus-ik d anezmar. Même imir-nni ṭṭiq-nni ur ixeddem ara ayen yebɣa deg-neɣ. Ad yexdem kan ayen tɛemdeḍ. Leḥmala-k wessiɛet imir-nni. U neẓra d Ṛebbi i iḥekmen lemwaji, d Ṛebbi i iḥekmen aḍu, d Ṛebbi i iḥekmen yal taswiɛt, d Ṛebbi i yellan di yal amḍiq, d Ṛebbi i yellan di yal taswiɛt. O, a Sidi Ṛebbi, merci. Aql-aɣ gar ifassen-ik, a Sidi Ṛebbi. Nerra-yak-d tamurt-nneɣ gar ifassen-ik, imawlan-nneɣ gar ifassen-ik. O, a Sidi Ṛebbi, d kečč i d imsellek. Sellek-aɣ, sellek-aɣ si layas, sellek-aɣ si lehlak, sellek-aɣ si ddnub, sellek-aɣ si leḥmala n yiman-nneɣ, sellek-aɣ si ttaṛ, a Sidi Ṛebbi, sellek-aɣ si lkeṛh, sellek-aɣ, a Sidi Ṛebbi, si leḥmala n yiman-nneɣ, sellek-aɣ si zzux, sellek-aɣ, a Sidi Ṛebbi, o, si zzux, si leḥqara, a Sidi Ṛebbi. O, a Sidi Ṛebbi, nḥeqqar imdanen, wa iḥeqqar wa, a Sidi Ṛebbi. Sellek-aɣ, a Sidi. O, a Sidi Ṛebbi, attan l'autonomie i k-d-nessutur, a Sidi Ṛebbi. L'autonomie berra le péché, a Sidi Ṛebbi. A Sidi Ṛebbi, ad nili d ilelliyen berra n ddnub, berra n zzux, berra n ccwal, a Sidi Ṛebbi, n temcumit, a Sidi Ṛebbi. Eǧǧ-aɣ, a Sidi Ṛebbi, en face de la haine, n lkeṛh, a Sidi Ṛebbi. Eǧǧ-aɣ, a Sidi Ṛebbi, ad neqqim di leḥmala. Eǧǧ-aɣ ad neqqim di ssmaḥ, a Sidi Ṛebbi. O, en face n leḥzen, eǧǧ-aɣ, a Sidi Ṛebbi, ad d-nawi lferḥ-ik, a Sidi Ṛebbi. En face n usedrem, a Sidi Ṛebbi, eǧǧ-aɣ ad d-nawi bennu, a Sidi Ṛebbi. O, a Sidi Ṛebbi, di leɛnaya-k, bnu-yaɣ, a Yasuɛ. D kečč i d amaṣṣut, d kečč i d amaṣṣut ifazen, d kečč i d amaṣṣut ur nettbeyyis ara. Keččini d amaṣṣut i yettfakkan lecɣal-ik akken i ilaq. Bnu tudert-nneɣ, bnu tiwaculin-nneɣ, bnu timezgida-inek, a Sidi Ṛebbi, la nečči-nneɣ, inek, a Sidi Ṛebbi. D kečč i d-yennan d imsellek n tmezgida, a Sidi Ṛebbi. Ad s-tebḍu gar ṭṭlam d tafat, établi tafat-inek deg-neɣ, établi leɛlali-inek, établi ḥellu-inek, établi tezdeg-inek, a Sidi Ṛebbi. O, a Sidi Ṛebbi, ɣas yezwar-d ṭṭlam, a Sidi Ṛebbi, ṭṭlam ur yettkemmil ara, a Sidi Ṛebbi. Les ténèbres ur ttkemmilent ara, a Sidi Ṛebbi. La maladie ur tettkemmil ara. Beṭṭu ur yettkemmil ara. Ccwal-nni deg uxxam-ik ur yettkemmil ara. Ɣas d netta i d amezwaru, ɣas d leɛwam-aya. Oh, ataya Dieu, il va séparer. Il va séparer. Il va établir lehna. Il va établir asirem. Il va établir asteɛfu, ḥellu. Il va établir amsefham. Il va établir tawant. Oh, walaɣ Walaɣ yeḥbes le chômage di twacult-ik. Walaɣ dans l'esprit yeḥbes le chômage di twacult-ik. Oh, atenti les opportunités, atenti tsura n Sidi Ṛebbi, atenti tsura n Sidi Ṛebbi deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Dieu, il va établir, oh, des nouvelles choses. Il va établir le salut, leslak-ines, deg warraw-ik, oh, di twacult-ik, di lǧiran-inek. Il va établir lehna-ines. Leslak-ines, il est immense. Leslak-ines meqqer. Alléluia. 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 Deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Curiya karabacina. Sidna Yasuɛ ay agellid, ay agellid igelliden, iḍelli ass-a yella yid-neɣ. Lɛaḍima-s tella i dayem. Sidna Yasuɛ ay agellid, ay agellid igelliden, iḍelli ass-a yella yid-neɣ. Lɛaḍima-s tella i dayem. Ad aɣ-ḍeggren wid ibennun, ad netteg ṭṭfen tasga. Wid am yeɛyan, wid am yettrun, ar tama-ines tella lehna. Wid am yeɛyan, wid am yettrun, ar tama-ines tella lehna. Sidna Yasuɛ ay agellid, ay agellid igelliden, iḍelli ass-a yella yid-neɣ. Lɛaḍima-s tella i dayem. Ad aɣ-ḍeggren wid ibennun, ad netteg ṭṭfen tasga. Wid am yeɛyan, wid am yettrun, ar tama-ines tella lehna. Alléluia. Axir akk fell-awen, ad wen-d-nini lɛeslama-nwen akk, ṣṣbaḥ lxir, lehna Lmasiḥ akk fell-awen, akk i ɣ-d-ittabaɛen, ama di tmurt-nneɣ, ama di tmura n berra merra, aql-aɣ nettxemmim fell-awen. Yuɣal-d lhemm yerna yewɛer. Ma ur ttagadet, nekkni seg wasmi d-yebda lehlak, mačči d tifin-iken-nif neɣ d Yasuɛ Lmasiḥ yefka-yaɣ tazmert. Yenna-k ad iliɣ yid-wen di les moments difficiles, c'est vrai, yella yid-neɣ, ad twalim. Neggan normal, nleḥḥu, d ṣṣeḥ lehlak yella, lhemm yella, mais nettḥadar, mais ur nugad ara. Ur d aɣ-iffiɣ leɛqel, ur nesṭrisi, ur nungwasi deg yiḍ, ad nexdem akka i neṭṭes. Ad ken-id-ttɛaraḍeɣ akk ad d-tasem ar Yasuɛ Lmasiḥ, d netta kan, axaṭer d lawan, d ussan ineggura, d ussan iweɛren, d ussan icemten. Yasuɛ Lmasiḥ ad d-issutur i warraw-is ad nili d tiftilin. Nekkni akka kul mi ara neɛreḍ akka ad nessenɣer ciṭuḥ di leqdic-nneɣ, s wayen i ɣ-d-tessawalem, tessejhadem-aɣ, ɛṭiken ṣṣeḥḥa, yis-wen, kunwi yis-wen, nekkni yis-neɣ, ɛṭiken ṣṣeḥḥa. Lukan mačči d kunwi, ur tettaweḍ ara la vidéo 18 000, 20 000, 15 000, ɛṭiken ṣṣeḥḥa. Ad ken-ibarek Yasuɛ Lmasiḥ, akk igad akk yellan di tmurt-nneɣ. Mačči d yiwet tama ad tt-id-bedreɣ, ad d-bedreɣ akka atmaten-iw yellan deg At Yanni, acḥal ayagi ur ten-id-bdireɣ ara. Ttsellimeɣ-d akk fell-awen, lehna Lmasiḥ fell-awen akk. Deg At Yanni, Larebɛa, aṭas i ɣ-d-issawalen di Buɣni, di Lezzayer i merra, di rebɛa tɣemmar n ddunit i merra, s waṭas di Fransa, di Marikan, di Kanada, di l'Angleterre, l'Afrique du Sud, di Rrus. Ad wen-d-iniɣ lehna n Lmasiḥ, ur ttayset ara, nekkni ɛla ǧal-nwen. Kul ma neɛreḍ ad nessenɣes, tettenkurajim-aɣ-d, aql-aɣ yid-wen. Ad barkeɣ tiyessetmatin-iw akk yellan akk merra deg yexxamen, yettẓallan s tuffra deg yergazen-nsent, s tuffra imawlan-nsent, aql-aɣ yid-kent ɛla ǧal-nwen akk i d-nxeddem les vidéos. Ɛla ǧal-nwen aql-aɣ wen-d-neqqar ur nugad ara, Yasuɛ Lmasiḥ yella, ad ken-nesseǧhed kunwi syin, nekkni sya, akken ara nebnu tamurt, akken ara iruḥ lhemm. Nettili yid-wen, Yasuɛ Lmasiḥ d ameqqran, ad ken-ibarek, ulac tuɣalin ar deffir, ulac. Yasuɛ Lmasiḥ ass-agi lliɣ d Ṛebbi, ass-agi beɛdeɣ ɣef Ṛebbi, xaṭi, Yasuɛ Lmasiḥ toujours ar zdat kan, ar zdat kan. Yasuɛ Lmasiḥ ad ken-ibarek, ad iččar akk d lferḥ. Ad barkeɣ akk arrac n tmurt n Lezzayer, yeɛyan, yesɛan yir ixemmimen, itebɛen yir iberdan. Aset-d ar Yasuɛ Lmasiḥ, Yasuɛ Lmasiḥ iḥemmel-iken, ad wen-ikkes la drogue, ad wen-ikkes tissit, ad wen-ikkes ddexxan, ad yeččar ulawen-nwen d leḥmala, ama tellam dagi, ama teffɣem, ad wen-d-illi tiwwura. D ayagi kan, iberdan-nniḍen akk ur ssuffuɣen ara, iberdan-nniḍen akk d ṭṭlam. Ad barkeɣ Nna Zehra yellan di lɛaṣima, ad tt-ibarek Ṛebbi, yesɛan 84 n sna. Teqqar-iyi-d, tessawel-iyi-d s nniḍen, tenna-yak kul ma ruḥeɣ, c'est pas facile amɣar ad yili di temdint, ur ttɛeddayen ara yir ixemmimen fell-as. Tenna-yak kul ma ruḥeɣ ad angoissiɣ, tenna-yak ad ken-id-ssaliɣ, ad ḥulfaɣ iman-iw ǧehdeɣ. Aql-aɣ yid-m a Nna Zehra d tmital-im, i kemmini, i teqcicin akk yettɣiman deg uxxam merra, i telmeẓyin msakit ur nezwiǧ ara, yeqqimen deg uxxam, di rebɛa leḥyuḍ. Aql-aɣ yid-wen, aql-aɣ yid-kent, ad neẓẓal, ur ttagadet, ur tesɛiḍ d acu ara kent-yaɣen, ur tamurt ur tɣelli ara, ur tettili ara lgirra, ur yettili ara laẓ, ur yettili ara lexṣaṣ, ur yettilin ara lecɣal n ṭṭlam imi llan ciṭuḥ. Yasuɛ Lmasiḥ ixeddem ciṭuḥ s Josué d Kaleb i yewwin agdud ar Kanɛan, ur ttagadet, aql-aɣ yid-wen. Lhemm-agi ad yeɣli, kullec ad yuɣal s amkan-is, kullec ad yuɣal d ijeǧǧigen, kullec Lezzayer ad tuɣal d tacebḥant. Ad ken-ibarek Yasuɛ Lmasiḥ, burkeɣ-ken, burkeɣ-kent akk a yessetma Cedha, yessetma n Tfilkut, lehna n Lmasiḥ akk fell-akent merra, aql-aɣ yid-wen. Ad ǧǧeɣ gma Ḥamid, ad d-izreɛ kra n zerriɛa, ad nẓall Sidi Ṛebbi, ayen akka ara zerriɛa-agi ara d-yeɣlin d tin ad d-yawin 30, 60, 100 deg wul n kul yiwen, kul yiwet, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. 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 Ça va? Aksan, lḥaǧa. Ssebt-agi iɛeddan, nqerreb fell-awen. Nruḥ-d lbizar dagi. Nesɛa cwiṭ n ccɣel. Nekk bɣiɣ ad kecmeɣ, mi cciṭan twalaḍ, nettat ur tebɣi ad tekcem. Tura ass-agi, tdisidi texdem lbaṭam-ines. Yella, nettat tenna-yi-d wejdeɣ. Dɣa ass-agi texdem, akken nwala ɣef wass-nni iɛeddan merra akk, tugwaṣi, lxiq deg uxxam, mi tura, ça va. Amin. Tura ça va. Amin. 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 Xaṭer timerǧiwt-nni akk, acḥal-agi tettraǧu, wallah, d aɛdaw yeḥma. Amin. Amin. Sɛiɣ kra imeslayen. Sɛiɣ kra imeslayen uɣalen-iyi-d di ssmana. Voilà, d imeslayen nessen-iten, sûr. Voilà, d awal n Ṛebbi, sɛiɣ la parole, sɛan-tt merra. Mi Ṛebbi ihedder-aɣ-d s wawal-is. Amen. Amen. Tagi tella di Nombres 21. S taɛrabt qqaren-as Al-Aɛdad. Voilà, 21. Voilà. Dagi mi d-yeffeɣ wegdud At Isṛayil, mi llan deg udrar n Ḥurib, mi ruḥen deg ubrid, yeggid-iten Ṛebbi deg ubrid de la mer Rouge, i wakken ad ɛeddin, ur ttɛeddin ara tmurt n Idum. Ur d-ḥekkuɣ ara akk ɣef l'histoire-a. Lumeɛni, dagi awal n Sidi Ṛebbi la k-yeqqar: le peuple s'impatienta en route. Agdud ur yeṣbir ara deg ubrid ines, di tikli ines. ur yesbir. Il parla contre Dieu, yehder mgal Sidi Ṛebbi, imgar Moïse. Bien sûr, ad yeddu Moïse. Voilà. Win i yennuɣen d Ṛebbi, win i izeɛfen d Ṛebbi, c'est sûr ad ddun wigad i yeddan yid-s, wigad i yettgiddin le peuple. Toujours c'est comme ça. Voilà, zzɛaf, l'impatience, amdan am akken ttun anda i llan wegdud At Isṛayil, voilà, walan afus n Ṛebbi, mi ten-id-yettawi, Ṛebbi la ten-yettawi s abrid lɛali, la ten-yettawi ɣer Kenɛan, la ten-yettawi, la ten-yezzizdeg, la ten-yettawi ɣer tawant lɛali, d Ṛebbi i ten-id-igiddin. Ur zmiren ara ad d-ffɣen anda i llan, ur zmiren ara ad d-ffɣen anda i llan. Lumeɛna yenna-yak dagi, l'impatience-nneɣ, ma yella ur neṣbir ara di kra n lecɣal, yettawi-d la colère, yettawi-d les murmures, yettawi-d yiwet n tudert n zzɛaf, yettawi-d lehdur i ixuṣṣen mgal Ṛebbi daxel-nneɣ. Voilà, yenna-yak hedren mgal Musa, zzɛaf, hedren mgal Ṛebbi, hein? Voilà. Il parla contre Dieu et contre Moïse. Pourquoi avez-vous nous fait monter hors d'Égypte ? Acuɣer d aɣ-d-tewwiḍ di berra n Maṣer? Acuɣer d aɣ-d-tessufɣeḍ? Uɣalen nedmen, llan ttrun, llan, voilà. Pour que nous mourions, wakken ad nemmet di ṣṣeḥra. La preuve, beɛd ad mmten di ṣṣeḥra. Zzɛaf yettawi-d, layas yettawi-d yiwen n liman, yiwen n lxuf, nuɣal nhedder kan. Ayen i ihedder umdan, nek d ayen yellan deg wul. Tfehmeḍ? Ul-ik ma yeččur d zzɛaf, l'impatience, win i d liman-inek. D ukan ara d-yeffɣen di lehdur-inek. Tfehmeḍ? Umbeɛd, yenna-yak xir amer nemmut di Maṣer. Umbeɛd, asmi ara nɣer akk taqsiṭ, lehdur-agi, iba di Maṣer i mmuten. Umbeɛd, akk ugad d-yennan aya mmuten din. Lehdur akk d-nessufuɣ si layas, parce que mazal ur nessin ara Ṛebbi, mazal ur neɛqil ara afus n Ṛebbi. Tfehmeḍ? Lehdur akk i d-nessufuɣ, nettawi-d deɛwessu mgal-nneɣ. Nettawi-d mgal-nneɣ deɛwessu. L'impatience. Am akkenni Ṛebbi-agi la mačči d anezmar. Am akkenni Ṛebbi-agi, ce n'est pas un vrai architecte. La mačči d win i yessnen, tqelqem. Yenna-yak yesɛedda-ten deg yiwen umḍiq, ur ttɛeddin ara d Idum, parce que yeẓra Idum-nni d imcumen, ibeddel-asen abrid, la ten-yettawi, kmansin les murmures, kmansin lehdur n diri. Voilà. Automatiquement, ad hedren ɣef Musa, xaṭer Musa d aḥbib n Ṛebbi. Voilà. Yenna-yak dinna Ṛebbi iceggeɛ-asen-d, d Ṛebbi, ha? D Ṛebbi i sen-d-iceggɛen izerman, tiɣirdmiwin, ala, yettwaqqes wegdud n Sidi Ṛebbi. Umbeɛd uɣalen nedmen. Tuba, mi ara tutubeḍ, mi ara tutubeḍ d acu tettxemmimeḍ, mi ara tutubeḍ di la murmure-inek, di terẓeg-inek, di tudert de la bassesse, di tudert-nni ur nlaq ara, mi ara yutub yiwen, Ṛebbi yettak-d din din lḥel. Dɣa dagi i sen-d-yefka la première fois, yenna-yas i Musa, rfed azrem, lḥelyan di ṣṣeḥra, ɛlay, yenna-yak kra n win yettwaqqsen, ɛla xaṭer mi ara tettwaqqseḍ, ad temmteḍ. Si zik-nni llan izerman, mi ulac-iten, ur d-banen ara. Din din banen-d izerman di ṣṣeḥra. Tikwal di ddunit-agi, din din ttbanent-d des maladies, ttbanen-d, llan zik-nni, yella kulci di lqaɛa-ya. Akk l'enfer tella di lqaɛa-ya. Yella laẓ, ma ur telluẓeḍ ara, yella laẓ. Llant des choses ur tent-nessin ara. Mais Dieu, ṛṛeḥma n Ṛebbi teffer-itent. D ṛṛeḥma n Ṛebbi i tent-yeffren. La murmure, ddemmaṛ, zzɛaf, ccwal deg umdan, ma t-yeffeɣ leɛqel n umdan, yettawi-d lecɣal, deg imi-s lecɣal n diri, ffɣent-d, iteffeɣ-d lhemm. Iteffeɣ-d lhemm di lqaɛa. Il suffit le peuple, il suffit agdud ad yuɣal ɣer Sidi Ṛebbi. Ad yuɣal ɣer, mačči ad yuɣal ɣer Sidi Ṛebbi, ḥbes lhemm-agi. D'abord ad yutub, d'abord ad yendem di lecɣal-is, d'abord ad yendem di terẓeg-nni i yellan deg ulawen n yemdanen. Terẓeg, nesɛa toujours ssebbat amek ara nili di terẓeg. Toujours ssebbat. Voilà. Mais dagi izakna, mais Ṛebbi quand même yefka-d la solution. Yefka-d la solution, yenna-yas refdet azrem ara imetlen umbeɛd la d-yettcariyen ɣef tusin n Lmasiḥ, asmi ara yettwarfed di ṣṣalib, asmi ara iruḥ s igenni, asmi, yenna-yas kra n win ara imuqlen ɣer ɣur-s ad yeḥlu. Kra n win ara imuqlen ɣer ɣur-s. Iba d acu i yeḍran? Agdud n At Isṛayil yuter, mi ssebba d Ṛebbi i iɛemden ad d-asen les vipères, ad d-asen, llant ffrent di ṣṣeḥra, llant les vipères-nni ffrent, ur d-banent ara. Lumaɛ-nni, les murmures-nni, ddemmaṛ-nni, lehdur-nni n daxel, mgal imdanen, mgal surtout n Ṛebbi, mgal surtout quelqu'un i yellan d lbaraka, quelqu'un i d-iguidi le peuple, ɣer Moïse, llan ttɣennin s Moïse, llan ttɣennin-d d amendayer, Moïse issufeɣ-aɣ-d, Moïse amendayer, yeldi lebḥer, Ferɛun, din din as-qqaren, acuɣer d aɣ-d-tessufɣeḍ? Sya d tameɣra, sya d imeṭṭawen, sya d, voilà. Bɣiɣ ad d-ḥkuɣ ɣef yiwet n lḥaǧa. Nna-yas refdet azrem-agi. Refdet azrem, c'est-à-dire la d-yettcari ɣef tusin n Lmasiḥ asmi ara yettwarfed. Taqsiṭ-agi nessen-itt, bien sûr, ad s-d-nɛiwed. Ala, ce que Lmasiḥ ass-agi, ama i nekni, ama i wigad ur numin ara, Lmasiḥ yettwarfed di ṣṣalib, yemmut ɣef lehmum akk n lqaɛa. Ssebba n lehmum dagi di lqaɛa, à l'échelle mondiale, ssebba n laẓ-inek, ssebba ur tesɛiḍ ara n urgaz lɛali, ssebba ur tesɛiḍ ara imawlan, ssebba ur tettwaḥeqreḍ, ssebba ur terwiḍ ara, ssebba thelkeḍ, ur yelli ara d imawlan-ik, ur yelli ara d tamurt-ik, ur yelli ara, c'est les murmures-inek, c'est le péché-inek, d ddnub-inek, d taɣart n wul-inek i d-yewwin aya. Donc, Lmasiḥ yettwarfed, aset-d, refdet allen-nwen ɣer Yasuɛ Lmasiḥ. Aset-d i wakken ad neqbel tout le temps Yasuɛ Lmasiḥ. Yasuɛ Lmasiḥ ad yili dayem di tudert-nneɣ. Surtout dagi bɣiɣ i nekni tura, la heddreɣ en même temps wigad ur numin ara, mais en même temps ad hedreɣ i nekni i yumnen s Yasuɛ Lmasiḥ. Bɣiɣ ad d-ɣreɣ yiwet n tseddart, tella di Yuḥenna 12:32 waqila, smeḥt-iyi ma ur tt-id-ufiɣ ara, tura ad tt-id-afeɣ. Voilà. Et moi, quand j'aurai été élevé, nekkini, ma akken ara yili ttwarfdeɣ, hein, de la terre, j'attirerai tous les hommes à moi. Asmi akkenni ara ttwarfdeɣ di lqaɛa, ad jebdeɣ akk imdanen ɣer ɣur-i. Ad d-yejbed akk imdanen ɣer Yasuɛ Lmasiḥ. Asmi ara yettwarfed, Lmasiḥ ass-agi yettwarfed s igenni. Lumeɛni ur bɣiɣ ara ad d-iniɣ yettwarfed s igenni, bɣiɣ ad d-iniɣ Yasuɛ Lmasiḥ atan di tudert-nneɣ. Yasuɛ Lmasiḥ atan daxel n tudert-nneɣ. C'est que Yasuɛ Lmasiḥ i yellan daxel n tudert-nneɣ, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen balak ass-agi, ur ẓriɣ ara, voilà. Mais Yasuɛ Lmasiḥ, est-ce que yettwarfed di tudert-ik? À chaque fois, Yasuɛ Lmasiḥ ad yettwarfed, ad tiliḍ d le message i yemdanen. Amek ara yettwarfed Yasuɛ? Amek, muqel kan ad d-ɣreɣ kra n tseddarin di Colossiens, hein, 3, yenna-yak, si donc vous êtes ressuscités, ma yella teḥyam-d d Yasuɛ Lmasiḥ. Amdan i yerfed Yasuɛ Lmasiḥ di tudert-is. Mi ara yettwarfed Yasuɛ Lmasiḥ, xaṭer lecɣal d ṛṛuḥ. Lecɣal, ils sont spirituels. Le diable, il est esprit. Jésus, il est esprit. Nekkni, nous sommes esprit. Mi ara yettwarfed Yasuɛ Lmasiḥ di tudert-nneɣ, akk tinezmarin n ṭṭlam ad rewlent. Akk lecɣal n ṭṭlam ad rewlen. Amek ara yettwarfed Yasuɛ Lmasiḥ di tudert-nneɣ? Yasuɛ Lmasiḥ mi d-iṣubb ɣer lqaɛa, puisque d mmi-s igenni, iṣubb-d kan ad yezdeɣ di lqaɛa, lehdur-ines ur llin ara n lqaɛa, ixemmimen-ines ur llin ara n lqaɛa, tudert-ines ur telli ara n lqaɛa. Kulci, le niveau-ines yusa-d deg igenni. Même les pharisiens, d les pharisiens i yeɣran, ɣran la loi, ɣran, wehmen, nnan-ak, muqel kan, amek-iten lehdur-in akken autorité i yesɛa. Lehdur fehmen. D amdan i la ttwalin zdat-sen, mi wehmen di lehdur-nni, wehmen di lɛeqliya-nni i yesɛa. Parce que il n'est pas terrestre, ur telli ara n lqaɛa. Ula d nekkni ak-yeqqar kunwi. Ma yella di Yuḥenna yenna-yak, ur d-nnul, talalit-nni idammen tekfa, talalit-nni n lǧessa tekfa, nekkni tura nlul-d s tezmert n Ṛebbi, nlul-d di ṛṛuḥ. Alors, on appartient pas, tura d imezdaɣ igenni ula d nekkni. Tura ad wen-d-ssakneɣ kra imeslayen, nekkni d imezdaɣ igenni, mais nous sommes des ambassadeurs di lqaɛa. Tudert-nneɣ ilaq ad terfed Yasuɛ Lmasiḥ. Yal tikkelt Yasuɛ Lmasiḥ mi ara yettwarfed di tudert-ik, les ténèbres ttwaɛefsent. Ṭṭlam yettwaɛfes. Mi ara yili lehdur-inek lehdur igenni, la mačči lehdur n layas, la mačči lehdur n tmurt. Ad k-iwali yiwen ur ilaq ara k-yeɛqel d azzayri, ur ilaq ara k-yeɛqel d aṛumi, ur ilaq ara k-yeɛqel d aqbayli. Wi thedreḍ taqbaylit, ur k-iɛeqqel ara d aqbayli, ur k-iɛeqqel ara d azzayri, ur k-iɛeqqel ara d aṛumi. Parce que ton langage n'est pas n lqaɛa-ya. Tudert n Lmasiḥ ad tili tɛelleq, teɛlayet deg-k. Ala, yal tikkelt Lmasiḥ mi ara yettwarfed di tudert-ik, lecɣal n ṭṭlam ttwaɛefsen di lqaɛa. Ad wen-d-ssakneɣ, mi ara yeḍru yid-k lbaṭel, d acu theddreḍ? D acu tekkiḍ? Ad wen-d-ssakneɣ Lmasiḥ amek i yeɛlay, yesseɛlay lecɣal n Ṛebbi. Lmasiḥ iɛedda fell-as lbaṭel di ṣṣalib. Normalement, d acu ara nsel di ṣṣalib ara ihedder? Regardez le langage. A Baba, ɛfu-yasen. Ur ẓrin ara d acu xeddmen. Ce n'est plus un langage terrestre. Ur llin ara d lehdur n lqaɛa. Il veut élever kulci. C'est pour ça que yettwaɛfes kulci i yellan n ṭṭlam. Ass-agi, c'est à nous ad nsali Yasuɛ Lmasiḥ deg ixemmimen-nneɣ, di tudert-nneɣ, di lehdur-nneɣ. Yasuɛ Lmasiḥ ur d-yeffiɣ ara leɛqel di ṣṣalib. Yasuɛ Lmasiḥ yessuli leḥmala, yessuli taṛebbanit. Yenna-yak keččini ma yella teḥyiḍ-d di Yasuɛ Lmasiḥ, keččini ma yella teḥyiḍ-d di Yasuɛ Lmasiḥ, regardez, hein, cherchez, hein, où Christ est assis à la droite de Dieu. Anda akken Yasuɛ Lmasiḥ yeqqim à la droite de Dieu. Tura k-d-ssakneɣ belli keččini aql-ik-id à la droite de Dieu. Xaṭer nekkni neǧɛel. C'est pour ça l'identité-nneɣ neǧɛel-itt tili terrestre. Awan, muqel. Mi ara k-ẓreɣ keččini n Front National, amek i ẓriɣ Front National? Mi ara ẓreɣ, parce que lekwaɣeḍ-inek imarkin-d tu es né à Lḥemmam, tu habites à Lḥemmam. Neɣ belli aql-ik-id teqqimeḍ ɣer Père. Imasiḥiyen i yumnen s Ṛebbi, i yumnen s Lmasiḥ, Ṛebbi, ur numin ara di tudert-nneɣ n yal ass. Sidi Ṛebbi, aql-ik-id teqqimeḍ à la droite du Père. Aql-ik-id di Yasuɛ Lmasiḥ, teqqimeḍ di la, tu es ambassadeur dagi di lqaɛa. Ula d keččini tettwarefdeḍ. Ass-agi, c'est le moment ad nerfed la pensée, ixemmimen n Yasuɛ Lmasiḥ. Ad nerfed lehdur n Yasuɛ Lmasiḥ di tudert-nneɣ. Ad teffeɣ la murmure, ad yeffeɣ ucetki, ad yeffeɣ yella laẓ di tmurt-a, ad yeffeɣ ça va pas xaṭer d aya, ad ffɣen akk le découragement-nni. Parce que tu theddreḍ, aya theddreḍ langage n yemdanen, aql-ik-id di liḥala n yemdanen. Ad trefdeḍ la, ad trefdeḍ tudert n Lmasiḥ, ad trefdeḍ tudert-ik à ce niveau-là. Yenna-yak, muqel. Yenna-yak, affectionnez-vous. Xemmet ɣer les choses igenwan, et non celles sur la terre. Xaṭer keččini mačči n lqaɛa. C'est pour ça, Arumi yeẓra mačči d Azzayri, Azzayri yeẓra mačči d Arumi. Ala le peuple de Dieu ur neẓri ara belli mačči n lqaɛa. Yani, lḥiwan yeẓra iman-is d lḥiwan, yeẓra iman-is di lɣaba, aḥutiw yeẓra iman-is d aḥutiw. Ala le peuple de Dieu, mazal-aɣ ur neẓri ara iman-nneɣ, ne sommes pas terrestres. Ur nehder ara lehdur terrestres. Ur nehder ara imeslayen terrestres. Muqel d acu i yenna la parole de Dieu. Car vous êtes morts. Xaṭer keččini temmuteḍ. Muqel. Et votre vie est cachée avec Christ. Tudert-ik teffer di Yasuɛ Lmasiḥ. Asmi akken i yemmut Yasuɛ Lmasiḥ, din i tenṭer. Temmuteḍ. Tikwal ttimajiniɣ-d ad awiɣ kra n les prédications, ilaq-iyi le film, bac ad, cinéma, bac ad xedmeɣ. C'est-à-dire, temmuteḍ. Imagine-toi, kečč temmuteḍ deg uẓekka. Ad d-temmektiḍ di berra, iḥeqqa, yella wi umi tettayyal, ad tebɣuḍ ad d-tekkreḍ, d acu ad d-yeḍrun? K-id-rrent tmedlin. Neɣ ala? K-id-rrent tmedlin, iḥeqqa mmuteɣ. C'est la même chose. Ma tebdiḍ ad txemmimeḍ am umdan, ad truḥeḍ, tu vas agir am umdan, ad truḥeḍ ad d-tekkreḍ, ilaq-ak ad tuɣaleḍ s aẓekka, iḥeqqa mmuteɣ. Ilaq ad k-rrent tmedlin. Ilaq ad theddreḍ, ad k-rrent tmedlin. Xaṭer temmuteḍ. Mais ad awen-d-fkeɣ tura sser. Regardez, atan muqel taseddart-agi, markit-tt. Markit-tt, ad awen-d-fkeɣ yiwen sser, quand Christ, makken-nni Yasuɛ Lmasiḥ i yuɣalen d tudert-ik, votre vie. Tra, ad d-tban. Ay Yugurten, ad d-ɣreɣ s tṛumit, ɛawdet s teqbaylit. Quand Christ, votre vie. Lmasiḥ, tudert-ik. Paraîtra, alors vous paraîtrez aussi avec lui dans la gloire. Yid-s di lɛaḍima. Makken-nni tudert n Lmasiḥ, d nettat ad ssaɛlayeḍ en toi, la d-tettban, ad d-tbaneḍ yid-s di la gloire. Ẓer melmi ara d-tbaneḍ, makken-nni d ixemmimen n Yasuɛ Lmasiḥ i la d-yettbanen deg-k, xaṭer keččini tudert-ik tenṭel, tekfa, lehdur-ik kfan. Slet-d mliḥ. Non, la parole de Dieu, c'est une dame au sérieux. Yenna-yak watchman-nni, yenna-yak watchman-nni, il faut prendre la parole de Dieu au sérieux. Mačči au sérieux. Tagi la réalité. Ma gini temmut tudert-iw seg mmuten ixemmimen-ik, temmut la colère-inek, yemmut layas-inek, temmut la nationalité-inek, temmut l'identité-inek, yemmut inek, yemmut leḥzen-inek. Mi ruḥen ad yenṭeq leḥzen-inek, iḥeqqa mmuteɣ. Et quand Christ, la vie du Christ paraîtra, mi ara tebdu tudert n Lmasiḥ, la d-tettban, la tettaɛlay. Nekk mi ara ssaɛliɣ tudert n Lmasiḥ di tudert-ik, deg ixemmimen-ik. Aussi, keččini ad d-tbaneḍ di la gloire. L'église ur d-tban ara di la gloire, parce que tban-d tudert-nneɣ, tban-d ixemmimen-nneɣ, iban-d layas-nneɣ, iban-d lxuf-nneɣ, iban-d ṛṛay-nneɣ, iban-d kulci. Anwa i d aḥbib-ik ass-agi? La parole de Dieu, nekk ur ttɣimi ara d menwala. Mi keččini di tudert-ik n yal ass, d ixemmimen-ik i teddmeḍ. Tettɣimiḍ d menwala. Le psaume 1, yenna-yak, ur ttɣimi ara d les moqueurs, ur ttɣimi ara d wigad yettcettimen, ur ttɣimi ara d wigad i yettlumun, ur ttɣimi ara, ur ten-nesɛi ara d iḥbiben-inek, ur ten-nesɛi ara d imeddukal-inek. Yiwwas yiwen yenna-yas i mmi-s, i warraw-is, yenna-yasen, amer ad iyi-nɣen, amek ad txedmem? Wagi labas ɛlih. Yal yiwen d acu i s-d-yenna. La-as wa tenɣa, wa s-xedmeɣ akka, yesɛa yiwen d aɛeggun gar-asen. Yenna-yas, a keččini, yenna-yas, ad d-iniɣ ad t-nɣeɣ. Ur s-zmireɣ ara. Meɛna ur t-ttlaɛiɣ ara. Mi ara d-iniɣ ssaliɣ tudert tamasiḥit, ilaq tudert tamasiḥit d nettat ara yalin deg-i. Lehdur n Lmasiḥ ara yalin deg-i. D ixemmimen n Lmasiḥ ara yalin deg-i. Ah? Nek, la vie n Lmasiḥ apparaîtra. Mi ara qqimen imeslayen-inu deg-k, mi ara zedɣen imeslayen, ad ruḥeɣ ad zedɣeɣ yid-k. D acu i tessaɛzeḍ ass-agi? D acu i nessaɛez ass-agi di tudert-nneɣ n yal ass? C'est pour ça! Ad nwali tudert izerman, d nettat i ɣ-ittdominin. D nettat i ɣ-ittdominin, mazal-aɣ tudert-nneɣ d taqdimt, mazal d nekkini, d ayen ḥemmleɣ nekkini, d ayen ttḥulfuɣ nekkini, heddreɣ-d ayen ttxemmimeɣ, ala, leḥḥuɣ selon les lois, lɛeqliya, selon les traditions, selon leḥzen-inu, selon imeṭṭawen-inu, heddreɣ-d selon imeṭṭawen-inu, ferruɣ lecɣal-iw selon imeṭṭawen-inu, sɛiɣ langage selon imeṭṭawen-inu. Et que lɛiwaḍ ad iliɣ, yenna-yak, zeɛma ara la fonction-nwen, vous êtes ambassadeur que Dieu exhorte yis-wen s tudert-nwen imdanen. Il exhorte, yettweṣṣi s tudert-ik. Mi ara k-id-walin yimdanen, parce que Lmasiḥ ɛlay yettwarfed di tudert-ik, ixemmimen n Lmasiḥ ttwarfden di tudert-ik, lecɣal n Lmasiḥ ttwarfden di tudert-ik, ad tuɣal d aweṣṣi, ad tuɣal d l'ambassadeur. Yernu-ak kunwi di Corinthiens, d lǧameɛ n Ṛṛuḥ Iqedsen. Di 2 Corinthiens 5, yenna-k xedmem la fonction des, un ambassadeur, c'est-à-dire mačči n tmurt-nni, n tmurt taberranit. Nekkni nesɛa la fonction des ambassadeurs. C'est pour ça Lmasiḥ wehmen deg-s les pharisiens, langage-ines, tikli-ines, kulci-ines, les traditions-ines, les traditions-ines, ur yettɣimi ara d lɣaci de mauvaise vie. D imdanen n diri. Netta iruḥ-d ɣef lǧal-nni i d-iruḥ, mačči bac ad yesɛu d iḥbiben, ad ilḥu yid-sen, ad ittcettim, ad yesɛu tudert-nni. Iruḥ-d ad ten-yerr d iḥbiben-is, ad sen-ibeddel tudert. Ur ttxemmimeɣ ara am nitni. Nnan-as, amer d mmi-s n Ṛebbi, amer sɣur Ṛebbi, acu i ixeddem gar-asen? Atan imusa-tt, ur yecliɛ ara ad hedṛen fell-as. Atan imusa-tt, ur yecliɛ ara ad yehdeṛ fell-as. Atan imusa-tt. Yewwi-d lɛeqliya nniḍen, une attitude nniḍen, yerfed tudert taṛebbanit, yewweḍ ula ɣer lmut, ur d-yenni acu, lbaṭel iɛedda fell-as ula almi d lmut. Ur d-yenni acemma. Yeḥqer akk ayen ssalin yemdanen. Yeḥqer akk ayen ssalin yemdanen. Netta irfed lecɣal n Ṛebbi. C'est pour ça i ttwaḥebsen akk lecɣal n Ṛebbi. Dépouillez-vous, sneṣlet. Nek, les œuvres des ténèbres. Senṣel. Zid acu la senṣel, ṣṣbeḥ-agi mi d-kkreɣ, ttxemmimeɣ i tseddart-agi. Senṣel, dépouiller s trumit. Ala, aṭas i ileqqmen dagi, aṭas i yettleqqimen dagi. Wala ma tleqqmeḍ taḥeblemnut, tareḍrimt neɣ tazemmurt, din din ad s-d-ffɣen ixulaf, lqaṛes-nni s wadda. Afellaḥ d acu i ixeddem? Toujours igezzem-as, toujours igezzem-as. Tfehmeḍ? Tudert-nneɣ yal ass, on dépouille ixemmimen, on dépouille tikli, on dépouille leḥbab, on dépouille lehdur-nneɣ, on dépouille layas-nneɣ, ad nsenṣal, ad nsenṣal, yenna-yak, revêtez-vous, lset lqecc i yettwaxelqen tajdidt, la nature tajdidt, ixemmimen ijdiden, di la connaissance, simmal nsel i la parole de Dieu, nsel ad nettlusu. Ass-agi ad s-iniɣ, non, ixemmimen-agi, je le dépouille, lehdur-agi, je le dépouille, tikli-agi, je la dépouille. Lɛeqliya-agi, ad lseɣ lɛeqliya-ya, ad lseɣ, wa tt-salimentiɣ yal ass. Mais quand Christ soit élevé, ma kan Lmasiḥ ad yettwaɛlay di tudert-ik, j'attirerai imdanen ɣer Lmasiḥ. J'attirerai la bénédiction ɣer ɣur-i. Nek ma akken tudert n Lmasiḥ ad d-tban deg-k, apparaîtra. Voilà, donc tudert n Lmasiḥ, elle apparaît. Tettban, d kečč i tt-isseččayen s tẓallit, d kečč i tt-isseččayen s ixemmimen, d kečč i tt-isseččayen. Ad ruḥeɣ ad d-hedreɣ? Non, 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 non. Wagi d lehdur n lqaɛa. Non, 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 non. Non, non, wagi d lehdur n ddunit. Non, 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 wagi d lehdur n layas. Non, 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 non. Wagi d lehdur n cciṭan. Non, non, non. Tenna-yak yiwet tmeṭṭut, ssawel-as-d i tmeṭṭut-iw. Ma seg wasmi ttabaɛeɣ les vidéos-nwen, zik-nni mi ara ttemsawaleḍ di tilifun, twalaḍ acu i yexdem cciṭan deg-neɣ? Twalaḍ, twalaḍ, twalaḍ ay argaz i sɛiɣ, yewɛer urgaz-iw, twalaḍ nelluẓ, twalaḍ, nek asmi nettabaɛ les vidéos-nwen, nek nuɣal ziɣ nefhem, nessalay cciṭan di lehdur-nneɣ, nessalay ixemmimen n cciṭan, n layas di tudert-nneɣ, mais seg wass-agi nessalay, tuɣal tbeddel tudert-nsen, ccher neɣ ma ssmana neɣ ur ẓriɣ ara, 15 jours, lɛiwaḍ nessali Yasuɛ Lmasiḥ deg ixemmimen-nneɣ, mačči alamma nniɣ-d Yasuɛ Lmasiḥ, la mačči alamma nniɣ-d Yasuɛ Lmasiḥ. Mačči alamma nniɣ-t-id. Tudert-ik. Mi ara d-yas yiwen, ur nezmir ara ad nefk taḍsa i wigad ur tt-nestahel ara. Ah non, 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 wahina, il est contre imasiḥiyen. Wellah ad as-kerseɣ d aniyiri. Daxel-ik. Daxel-ik. Ur nezmir ara ad nili même pas miséricordieux di teḍsa, teldi d anyiri. Teldi d anyiri-k, d aya. Sɛed acu nniḍen. Tudert, amek i tin-igulin di tudert-ik? Masiḥ di ṣṣalib yenna-yasen, ɛfu-yasen, ur ẓrin ara. Wa d acu nettṛebbi daxel-nneɣ? Nettṛebbi tizermit, nettṛebbi tizermit, s yisem n Lmasiḥ, nhedder Lmasiḥ, nhedder nettẓalla, ur zmiren ad qerben yimdanen ɣer ɣur-neɣ. Tudert-ik tenṭel. C'est réel, tenṭel. Tettwaṣelleb. Ur nettzaken belli tettwaṣelleb. Becreɣ-d yiwwas ɣef waya, mi as-d-ɛawdeɣ yiwwas akken i yella. Twalam ugaden i yettwaṣellben akkenni, ur mmuten ara, non? Mazal taqmuct-nsen thedder. Mais yak i zemren ad xedmen? Sɛed acu zemren. Taqmuct-nsen mazal-itt thedder, mais sɛed acu zemren ad xedmen. Ur zmiren ad d-rsen, ur zmiren, mais taqmuct mazal-itt ad thedder. C'est la même chose nekkni. Ddnub deg-neɣ, lɛeqliya-nneɣ deg-neɣ, mazal-itt. Lumeɛna ilaq ad tamneḍ belli ur zmireɣ acu ad xedmeɣ, ur s-ttaɣ ara awal. Mi ara k-d-tini zɛef, taqmuct kan i mazal ad thedder. Mi keččini ini-as ɣas bɣiɣ ad zeɛfeɣ, sɛed acu ara xedmeɣ. Ur zmireɣ ara ad ayseɣ, ur zmireɣ ara, xaṭer keččini i yettaysen. Neṭleɣ di Yasuɛ Lmasiḥ. Neṭleɣ, aql-i deg uẓekka. Mazal taqmuct-iw thedder, tin akken i mazal sers leɛqel ad temmet. Mais quand Christ apparaîtra, ma akken Yasuɛ Lmasiḥ apparaîtra. Kan, ziɣenna, acḥal ayagi Lmasiḥ il n'a pas apparu di tudert-nneɣ. Nek votre vie, la gloire de Dieu apparaîtra. Bɣiɣ ara ad ɛeṭṭleɣ, ad qqimeɣ deg ixemmimen-agi. Je veux ad nsali ama di lehdur-nneɣ, ama deg ixemmimen-nneɣ. Wi yellan? Aṭas ara d-mmagreɣ. Ttmagareɣ di le stop, mi xedmeɣ stop, neɣ mi leḥḥuɣ s ṭunubil, neɣ mi leḥḥuɣ, din din ad k-yini walbeɛḍ: keččini, la mačči la région, keččini d aweɛdan. Neɣ acuɣer di lehdur-inu? Di lehdur-nneɣ nettwaɛqal. Ttamanen d ayen n diri. Mačči parce que langage-inu i d aweɛdan. Ɛeqlen-iyi medden. I keččini ma teqqimeḍ d yeḥbiben-ik? Mazal ɛeqlen-k, mazal ssnen-k, wi k-ilan? Mazal ad s-inin anwa-t wa. Mais lehdur-is, ils sont différents. Lehdur-nneɣ, c'est un autre langage. Lehdur-nneɣ mačči d layas. Lehdur-nneɣ igenni. Tikli-nneɣ igenni. Ixemmimen-nneɣ igenni. Awa, tudert-iw akk cwiya-tt. Lehdur-nneɣ beddlen. Kulci iteddu s ayen yelhan, win i iḥemmlen Bab igenwan. Amek i telliḍ? Aql-aɣ di ṛṛeḥma n Ṛebbi. On sait la vie de Dieu. D-iruḥ yiwen ar ɣur-k. Ah oui, ixdem-ak le mal, win akken i k-yettilin akkenni. Non, mais tagi d lqaɛa, d ddnub i yellan, lɣaleb imdanen, ad sen-d-ildi Ṛebbi allen. Neɣ tuɣaleḍ ɣer l'identité-inek taqdimt. C'est le moment que Christ soit élevé, ad yali. Ixemmimen-nneɣ ad yali. Lmasiḥ mi d-yeḥya ass wis 3 ayyam, imuger-d Pierre. D Pierre i yenneḥcamen. Lmasiḥ a s-yeqqar, Lmasiḥ ala ti, un autre langage. Am nekcini, d nekk ad t-itebɛen. Yenker-iyi, yenker-iyi zdat medden, ya les gens, d nekk ad t-itebɛen, oui, nekk netta ay d-inin ma semmeḥ-iyi, netta ad d-inin ma ḥemmleɣ, netta ad d-inin, un autre langage du ciel. Igenni. Tagi ilaq ad tban. C'est à nous. Les serpents ad ttwaɛefsen. Tudert izerman ad tettwaɛfes. Ma yella d izrem n lḥelyan isulin teḥbes lmut, mi ma yella ara yeɛlay Lmasiḥ di tudert-ik, ini-ak ad ttwajebden yimdanen ɣer ɣur-k. Ad ttwajebden yimdanen ɣer Yasuɛ Lmasiḥ i yeɛlay, axaṭer keččini ulac-ik, tneṭleḍ. Nniɣ-ak, dépouillons les œuvres de ténèbres. Sneṣlet, mais lset yal, mi ara telseḍ. Telsiḍ lqecc yiwwas kan? Yal ass tettlusuḍ lqecc. Eba ula d tudert tamasiḥit, d lqecc. Yal ass ad tt-nettrenuvli, amek ad iniɣ s teqbaylit, ad tt-nettarra d tajdidt, ad s-nettɛawad, wa s-tt-nessway, wa tt-nceččay, wa tt-nettlusu. Ṣṣbeḥ mi ara d-tekkreḍ, tinna ara telseḍ. Amen. Amen. Ibarek Sidi Ṛebbi. Alléluia. A Sidi Ṛebbi, a Sidi Ṛebbi, merci. A Sidi Ṛebbi, ɛfu-yaɣ i l'impatience-nneɣ. Ɛfu-yaɣ i langage-nneɣ. Sidi Ṛebbi, tenniḍ-d temsalaḥeḍ-aɣ di Corinthiens 5:17. Tenniḍ-d win yellan di Lmasiḥ d taxelqit tajdidt. Ayen yellan d aqdim iɛedda, kulci d ajdid. Sagi, lehdur-nneɣ d ijdiden, lɛeqliya-nneɣ d tajdidt. Sagi, nnekwa-nneɣ d tajdidt. A Sidi Ṛebbi, nemsalaḥ d wawal-ik. Ass-agi ad ɛedleɣ d wawal-ik. Ur ɛeddleɣ ara d ṛṛay-iw, ur ɛeddleɣ ara iḥbiben-iw d iḥbiben-ik. Imeddukal-iw d imeddukal-ik. Lehdur-iw d lehdur-ik. Akken d ak-tenna Rut. Akken d as-tenna Rut. Agdud-iw d agdud-ik. Ṛebbi-inek d Ṛebbi-inu. Anda i tneṭleḍ ad neṭleɣ. Sidi Ṛebbi, tenniḍ-d, aql-aɣ di Éphésiens 2:6, tenniḍ-d, on est ressuscité d Yasuɛ Lmasiḥ. Aql-aɣ à la droite du Père. Aql-aɣ ɣer tama tayeffust i neqqim. Oh, nous sommes des ambassadeurs. A Sidi Ṛebbi, tettweṣṣiḍ yis-neɣ, s tudert-nneɣ, imdanen, a Sidi Ṛebbi. Ad ɣ-d-mmagren yimdanen, décidin ad kerhen, wwin-d lkerh, mi ara d-awḍen ar ɣur-neɣ. S tudert-nneɣ, ad ten-tweṣṣiḍ yis-sen. Tettubarkeḍ a Yasuɛ. Sidi Ṛebbi, ṛṛeḥma-k, eǧǧ-aɣ d tudert anda d kečč ara yeɛlayen, a Sidi Ṛebbi. D tudert-ik ara d-ibanen deg-neɣ. D tudert-ik, lɛilaqa-nneɣ yid-k, a Yasuɛ Lmasiḥ, a Sidi Ṛebbi. Merci a Sidi Ṛebbi, burek-aɣ yal gma, yal weltma. Ma Sidi Ṛebbi, ma d wigad ur k-nessin ara, Lmasiḥ yettwaɛelleq di tudert, di ṣṣalib, yuli s igenni. Ad d-asen ɣer ɣur-k, ad k-ssiwlen, ad k-issinen, ad tili d ccafuɛa-nsen, ad teḥbes tudert n ssem, ad teḥbes tudert n lmut, ad teḥbes tudert n lehlak, deg yisem n Yasuɛ. Amen, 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 amen. Amen. Ansi tekkiḍ ad kkeɣ, anda tensiḍ ad nseɣ. Ansi tekkiḍ ad kkeɣ, anda tensiḍ ad nseɣ. Agdud-im d agdud-iw, Illu-iw d Illu-iw, agdud-iw d agdud-iw, Illu-iw d Illu-iw, Illu-iw d Illu-iw. Ur yi-ḥerṣ ara kem-ǧǧeɣ. Ur yi-ḥerṣ ara kem-ǧǧeɣ. Ad ruḥeɣ fell-am, ad ruḥeɣ fell-am. Anda temmteḍ ad mmteɣ, anda tmeḍleḍ ad meḍleɣ. Anda temmteḍ ad mmteɣ, anda tmeḍleḍ ad meḍleɣ. Agdud-im d agdud-iw, Illu-im d Illu-iw. Agdud-im d agdud-iw, Illu-im d Illu-iw, Illu-im d Illu-iw. Amen. Nburek akk ssmana-agi s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Sidi Ṛebbi, nerra akk ssmana-agi zdat-neɣ gar ifassen-ik, a Sidi Ṛebbi, sers-ik keččini, a Sidi Ṛebbi, gar ifassen-ik, a Sidi Ṛebbi. D ssmana ay ilin tettubarek, d ssmana, a Sidi Ṛebbi, n lferḥ, d ssmana n ḥellu, a Sidi Ṛebbi, n twaculin, n les couples imasiḥiyen, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. D ssmana n la délivrance, a Sidi Ṛebbi, wigad yettwacudden, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, nerra-yak-n akk, a Sidi Ṛebbi, atmaten tisetmatin, akk igad ara izewǧen di la semaine-agi, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Ad tbarkeḍ zzwaǧ-nsen, a Sidi Ṛebbi, ad tdehneḍ, a Sidi Ṛebbi, timlilit-nsen, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Ad tiliḍ s ṭṭaqa, s lqewwa di tmeɣriwin n watmaten tisetmatin, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. D kečč ad d-iheggin kulci, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. D kečč ara ixedmen aḥebbas akk, a Sidi Ṛebbi, i lecɣal n uɛdaw, a Sidi Ṛebbi, di leɛnaya-k. Nerra-yak-n akk wigad akk ay yettirun, iḥeznen, a Sidi Ṛebbi, ad d-tḍelqeḍ ṛṛuḥ-ik, ad sen-tesfeḍ imeṭṭawen, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Ad ten-teffortifiyeḍ, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Ssebɛed, a Sidi Ṛebbi, di ssmana-agi les accidents, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, ama iberdan, ama deg ixxamen, ama n tmest, ama, a Sidi Ṛebbi, akk ayen yeɛnan lecɣal n uɛdaw, a Sidi Ṛebbi, ssmana-agi ad ten-tesbeɛdeḍ akk, a Sidi Ṛebbi, ɣef warraw n Lezzayer merra, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Ad tili d ssmana, a Sidi Ṛebbi, unerni di la foi, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Unerni, a Sidi Ṛebbi, di la foi, n tezdeg, a Sidi Ṛebbi, tikli yid-k di Yasuɛ Lmasiḥ. Ṣaḥḥit, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Nburek akk win d-yettwalin, a Sidi Ṛebbi ɛzizen.